Ki plis inportan pou asir lavenir de nou bann zanfan, ledikasion ek formasion. Mo sir ki dan ou latet, ou finn fini konpare ant seki nou ti resi fer ant 2000, 2005 e seki finn pase sa dernie sink bann ane la dan ledikasion. Kouma ou kone, enn kote, nou, nou ti koumans tir presion CPE kan nou ti double plas dan SSS, nou ti fer admision kolez par rezion. E lot kote, zot finn remet ranking pir ki avan, parski asterla, lalis pou klasman admision dan QEC ek Royal napli mem pibliye. Akot nou, nou ti met kas pou ranz 36 nouvo kolez Leta dan kat kwin Moris, zot, zot finn tir SC e HSC so sibsid. Kan mo ti minis ledikasion, nou ti amenn bann proze ledikasion pou tou zanfan resi dan ledikasion ziska omwin 16 an. Bannla finn sabout proze ZEP, finn negliz prive totalman e finn fer trwa kalite zanfan zordi zour, enn seki al Kolez Nasional, deziem seki al SSS e apre tou leres. Akot nou, nou ti donn langaz oryantal mem valer ki lezot size pou CPE e nou ti mem amenn enn grafi pou enn sistem lir ekrir kreol morisien e nou ti lans de proze pilot lor kreol morisien dan bann lekol primer. Zot inn dormi pandan 4 an lor kestion langaz. E kan finalman zot koumans promet, zot pa mem resi amenn Creole Speaking Union avan larg eleksion. Ou kone, nou pa kapav, nou pa gagn drwa fer nou zanfan perdi ankor 5 an. Napli kapav enn sistem ledikasion ki ou va dir enn sistem lekours, kot plis ki 20 000 ti zanfan mete mem lekours pandan 6, 7 bann ane pou gagn zis 140 plas dan QEC ou Kolez Royal. Mazine ki sak lane, ena plis ki 3000 ti zanfan ki nou fini kone napa pou gagn sertifika CPE. Apre sa, ou trouv drol ki nou pou ena problem somaz, ki pou ena tou kalite problem sosial e krim e violans dan pei? Mazinn ou, dapre sif Minister Ledikasion limem, pou 10 zanfan ki rant dan First, zis wit pou gagn CPE, zis lamwatie pou gagn SC e zis de pou resi fini HSC. Akot nou pe ale? Bizin ki nou ranplas sa sistem bankal la par enn sistem ledikasion modern, de kalite, avek investisman dan formasion profeser, parey kouma ledikasion deor ek dan Singapour, par exanp. Alor, seki mo pe propoz ou zordi, se enn kontra, enn kontra de konfians, kot ou donn nou benediksion e nou, nou pran langazman pou asire ki, enn, tou zanfan gagn nouvo sibsid gouvernman pou zot al lakres, pou zot al gardri, pou zot rant dan pre-primer, pou ki tou zanfan rant lekol laz 3 an, res dan lekol ziska laz 16 an omwin, e li sorti avek enn sertifika ki fer li gagn travay. Dezieman, nou pran langazman pou ofer enn ledikasion de kalite pou tou zanfan, me avek posibilite pou seki pli briyan, li bouz pli vit, li pran mwins lane letid pou li fini so segonder, parey kouma existe deor, e nou lans enn vre lofansiv pou konbat lesek skoler. Trwaziem langazman, nou dir nou pou remet sibsid pou lexame SC, HSC. Katriemman, nou pou kontigne donn tou so linportans langaz angle, franse, bann lang oryantal, me osi nou pou introdwir langaz kreol morisien dan lekol pou bann paran ki oule. E sinkiemman, sirtou, sirtou, nou pou ramenn enn klima de stabilite, de trankilite dan lakorite ansam ek sindika ek kolez prive pou tou zanfan kapav aprann dan lape. Ou kone, le 5 me, nou napa gagn drwa zwe avek lavenir nou zanfan. Mo osi, mo fer ou konfians ki le 5, ou vot pou zanfan avek leker. Ansam, anou amenn enn lot pei Moris kot tou nou zanfan grandi, aprann e viv bien. Ki pe arive? Norm somer pe ogmante de zour an zour, parski somer pa finn gagn enn bon formasion pou prepar zot pou lemond di travay. Kan nou ti dan gouvernman, nou ti'nn kre enn minister zis pou okip laformasion. E mwa, antan ki minis responsab pou laformasion, nou ti konsakre nou, tou nou zefor pou kre bann mwayin pou donn formasion ki neseser. Nou ti kre Human Resource Development Council ek la Mauritius Qualifications Authority pou bien planifie laformasion, avek lobzektif pou donn bann somer enn travay. Ki finn arive depi 2005? HRDC, so travay pa finn progrese. Parey pou la MQA ek bann lezot institision responsab pou laformasion. Me la ki bizin fer. Lalians di Ker pou donn linportans laformasion parey kouma ti'nn done avan. E sa pou bes somaz dan nou pei. Setadir, pli boukou Morisien pou gagn enn travay. Nou pou met laksan lor formasion dan bann sekter emerzan kouma linformatik ek BPO ki pe soufer aster-la, parski ena enn mank de personel forme. Se ledikasion ek laformasion ki pou permet ou gagn enn bon travay, gagn promosion e amenn lastabilite dan ou lavi e lavi ou fami. Se seki Lalians di Ker pou fer. Mersi. Mersi e bonswar.